pakon sebahagian ulama-ulama, malah sebahagian besar ulama-ulama di Aceh menolak pengajian MPTT. Puna Kheli Wali Marhaban, saya tidak pernah mengatakan dimanapun bahawa Abu Amran sesat. Yang sering saya katakan dan berani saya bertanggung jawab bahawa pengajian beliaulah yang bisa membuat orang awam sesat. Yang dipersoalkan oleh sebahagian besar ulama Aceh tentang pengajian Abu Amran, yang pertama, pernah tapi pernah beliau mengembalikan dhamir huwa pada qul huwallahu ahad kepada Muhammad yang dimasukkan dengan insan kamil. Pernah kan tapi kan setiap pengajian asyid pernah beliau mengembalikan dhamir huwa pada qul huwallahu ahad, huwa itu kembali kepada Muhammad. Jadi terjadi heboh karena ada kejanggalan. Olehnya nampaknya akhir-akhir ini orang MPTT pun terlalu berambisi untuk dapat menaklukkan seluruh kawasan Aceh dan kawasan-kawasan lain supaya menerima keberadaan MPTT. Sementara kebanyakan ulama Aceh masih mempermasalahkan pengajian MPTT, termasuk tentang pengembalian dhamir huwa yang ada pada qul huwallahu ahad. Yang boleh dan tepu bahawa pakon sebahagian ulama-ulama, malah sebahagian besar ulama-ulama di Aceh menolak pengajian MPTT. Termasuk yang ketika mau duduk dengan Walid Marhaban dari rumah Walid Marhaban bengahnya. Sebab Walid Marhaban termasuk yang tidak setuju dengan pengajian MPTT. Beliau mengatakan, saya tidak pernah mengatakan Abu Amran sesat, tidak pernah. Akan tapi yang saya katakan dan saya berani bertanggungjawabkan, pengajian beliaulah yang bisa menyesatkan orang awam. Nyan khun ronyan Puna Kheli Wali Marhaban, saya tidak pernah mengatakan dimanapun bahawa Abu Amran sesat. Yang sering saya katakan dan berani saya bertanggung jawab bahawa pengajian beliaulah yang bisa membuat orang awam sesat. Beliau mengatakan kajian tauhid tasawuf. Sebenarnya heboh ilmunya yang termasuk yang diprakarsai oleh dayah-dayah dan ormas tasafi, yaitu fiqih, tauhid, fiqih dan tasawuf. Nyan hanjit mekleh dalam urutannya nyan tasawuf ludo bu, ampun tauhid oleh nyan fiqih oleh tasawuf. Macam bak tauhid benar tasawuf, bak fikih benar tasawuf. Punya ilmu tasawuf jino dalam bahasa modern ilmu berhubungan dengan etika, akhlak. Katanya dalam tauhid benar tasawuf. Artinya dalam etika katanya harus ada etika dengan Allah. Bagaimana etika yang beretika. Olehnya di dalam ibadat katanya benar tasawuf. Bagaimana ibadat yang beretika. Dan ilmu tasawufnya juga berbicara tentang rahasia daripada etika dan ibadat. Ilmu tasawuf merupakan rahasia daripada membuka tabir dan rahasia terhadap ilmu etika dan terhadap ibadat. Maka yang betul, yang semestinya nyo terlepas dari macam tauhid, fiqh dan tasawuf. Dan tasawufnya ada dalam tauhid, tasawufnya ada di dalam fiqh. Contoh, ahli ilmu tasawuf yang populer dalam kalangan dayah, yang sering kitab-kitab yang dibaca di dayah, Imam Ghazali. Membaca kitab Ihya
ihayanya nan kitab tasawuf. Tapi dalam ihayanya nak bicara akidah. Nyumnan je bukti bahawa tasawuf masuk ke bidang akidah. Dalam ihayanya nak bicara ibadat, nak bicara semayang, nak bicara puasa, nak bicara zakat, nak bicara haji. Padahal ihya itu kitab tasawuf. Nyumnan tasawuf masuk juga di bidang ibadat. Cuma terpegah yang agak terang je baca timbul tanda tanya. Terbaik tanya setuju dan hana setuju yang terserah yang baik tanpa kait berkedera tu. Yang dipersoalkan oleh sebahagian besar ulama Aceh tentang pengajian Abu Amran. Yang pertama, pernah hana tapi pernah beliau mengembalikan dhamir huwa pada kul huwallahu ahad kepada Muhammad yang dimasukkan dengan insan kamil. Pernah kan tapi kan setiap pengajian hana asyid pernah beliau mengembalikan dhamir huwa pada kul huwallahu ahad, huwa itu kembali kepada Muhammad. Yang dipersoalkan yang murajaah beliau kepada kitab Insan Kamil. Kitab Insan Kamilnya adalah salah satu daripada tingkat tinggi. Dan berada boleh katanya bahawa kitab tasawuf daripada ulama-ulama sufi tingkat yang kon mandung kitab konya menjadi konsumsi publik. Kan mandung kitab konya dibaca oleh orang lain kon. Salah satu ataupun salah satu bentuk kitab yang dikarang oleh ulama tasawuf adalah bentuk curahan hati konyan, bentuk kemajaan hati konyan kepada Allah yang diabadikan dalam bentuk tulisan. Tema menyebutkan bahasa umum. Contoh ditanya tak pemanja anak tu. Anak tu. Padahal ada anak dah nampak mahir pi. Keputar tak kena anak, menyo anak tanya agama raja dah kan. Oh raja kata bedahnya. Mai tahu pihana raja je dah kan. Monyo kana inang cuputra dekat oman cuputra kata benda ana metu pi. Mamnyo kedengar le urang ayu. Ke fikir bahawa rumahnya na raja. Ke fikir di rumahnya na cuputra. Posing yang ke raja kana ke cuputra kana. Mam pakar yang ke bahasa berlebihan ko yang ke pemanjana ke. Menansid salah satu kebiasaan ahli tasawuf yang betul-betul tasawuf tingkat tinggi. Jadi karya tulisnya itu adalah dalam bentuk diabadikan kemanjaan dan curhatan hati. Sementara lagi abadikan dalam bentuk tulisan. Ada ketulisnya baca-baca dan udah kasus-kasus ke baca pengeling tulis. Nyan hana konsumsi untuk umum kan gitu bebe agak kita menyan. Posit hanya diabadikan dalam bentuk tulisan perasaan gonya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bahasa yang mubalaghah. Dengan bahasa yang terkesan terlalu berlebihan berbanding dengan bahasa biasa. Contoh dah begah. Nyo kitab yang populer. Syarah Hikam kan populer. Tapi waktu kita baca mukadimah Syarah Hikam pun keun le pengarang pensyarahnya. Ilun tuan lung bithe badon mandung bahawa hasil cara halungnya golong tentenya sama lagi maksud pengarang matan. Yang lung syarahnya golong tente sama dengan maksud pengarang matanji. Jadi goknya sendiri yang berani mensyarahkan kitab Matan Hikam, tapi beliau itu tidak berani bertanggungjawab bahawa memang beginilah maksud daripada pengarang Matan Hikam. Saya kata lembaga kitab Hikam kan sering rumbut dalam kampung kan anak-anak Hikam Jawa. Tapi bak syarah Hikam bak mukadimah ne pegah le pensyarah ji. Yang lun syarahnya nyo golom tentenya laganya maksud pengarang matanji. Mang ke baujung ji. Menduk goknya yang kabarani ke syarah kitab Matan Hikam, tapi hamrani kita menjawab bahawa memangnya laganya maksud pengarang matan. Pakon sebab bicara ilmu tasawufnya adalah bicara perasaan. Tasawuf yang berhubungan dengan tauhid itu tasawuf akidah benar, nya adalah perasaan beliau dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi menyatakan berkaitannya ojek syid. Dia buyakan pegat majlis pengkajian tauhid tasawuf. Kadang ojek syid majlis pengkajian fiqh
tak tahu. Sebab dalam fikah harus tamang tak tahu syid, dalam tauhid tamang tak tahu, dalam fikah tamang tak tahu. Cuma mbak tamang nyan kadang-kadang orang-orang tingkat tinggi nyan kadang-kadang cocok menyembah katanya orang awam, malah bisa memang tu. Karena pernah ulun tuan mati lunjak ulah haji na depo le Abu Amran na lur hinan ni atung ba anak na. Sehingga jaklah kedih ba pesantren ba dayah beliau di bawah. Tok kejih nejuk ke lun padung kopian kitab Sang Kamil ni pelajari. Terus kampung hotel tuan kalen memang betul-betul hana muphum memang dah tu orang jung. Maka kira 2 bulan lenya nanti telepon le buya. Kiban tengku matangkuli kalen kitabnya. Kalih long kala nabi tapi nyo hana muphum tapu belum. Kamu mang long. Sehingga kitab-kitab yang kalung thom takut itu mele nomiat melung sendiri yang katawa ina daya hai bala kodro tu. Halong doh jompo memang tu. Antu ham orang jom pulau ngan nomiat maka kitabnya yang kalung thom. Gada sampai orang lupa li. Maka dengan nyan ke kahana li caru long lia buya kana lepegah nyo melung sendiri hanam pun kita nyam pulau ngan nomiat. Jadi kan tak pegah abuya hanam pun. Kan tak pegah abuya amarah hanam pun. Sebagaimana pernyataan Wali Marbam, saya tidak pernah mengatakan Abu Amran sesat. Tapi yang sering saya katakan dan berani saya tanggung jawab bahwa pengajian beliaulah yang bisa menyesatkan orang awam. Nyaru lain tak beliau mungkin Kak. Yang terakhir itu berkenaan dengan qul huwallahu ahad. Menyemenan di kitanya kiban tak bermakna ngabai hek di tetan. Sebab qul huwallahu ahad kan kepehek kitanya wayan. Qul huwallahu ahad nyan kan ayat untuk pehek kitanya wayan. Maka kiban tak bermakna ngabai hek itu. Yang hek dak lagi. Pakan hek dak kana kan buat kitanya menyambut sebab udra kan hek kecil. Kiban tak bermakna qul huwallahu ahad yang baik hek itu. Nyan huwa nyan hanai wa tahob. Jangankan kan iwo ke Muhammad, maka Allah kan kenan wa tamer huwa. Pocit huwa dan jamer sya'an. Dia tak kalian bak contoh lang syarah Jauhar Maknun ya. Karena bak contohnya nyan huwa dan jamer sya'an. Artinya jamer sya'annya hana marji jamer hana. Tapi kandungan jamer sya'an na pocit jumlah yang dikaji yang kenyang kandungan jamer sya'an. Tidak bermakna kul kata oleh Muhammad. Dianya hanya potoh pi. Kata oleh Muhammad huwa dianya nya ambek potoh pi. Jangankan ke Nabi maka Allah bibe po. Allah wahad. Allahunya Allahu mubtada ahadun khabar. Kata oleh Muhammad dianya itu bermula Allah, itu Maha Esa. Jadi jumlah yang nadek jumlah mubtada yang nadek keji yang khabar huwa daripada tamir sya'an. Haman do tamir sya'an kalau ganyan. Tamir kele anahu ga ganyan cid. Jumlah ke je khabar ana hunya kata tamir sya'an, hunya ana wa taho cid. Le tempat ke pegah. Hanya yang tertu ganyan. Lang kitab kepada awam pina ke pegah cid. Telah tamir sya'an ganyan. Jadi menyontuk ngabai hek yang lenyang bermakna qul Allah ada. Katakan oleh Muhammad dianya itu bermula Allah itu Maha Esa. Putra yang dianya yang niukuli Nabi Muhammad Allah Maha Esa. Putra yang perintah li Allah bak Nabi untuk niukun, untuk niumani, untuk niyakini, untuk niupurna lain. Kan huwallahu pusit Allahu ahad. Putra yang niukun li Allah bak Nabi. Putra yang nuyu aidekeun li Allah bak Nabi. Putra yang nuyu pegah ke kitanya oleh Allah bak Nabi. Allahu ahad bermula Allah itu Maha Esa. Nyalaganya dan tabu mana qul Allah kamu mada untuk kurang tanya. Kamu mada. Jadi untuk sementara mana nilai jadi terjadi heboh karena ada kejanggalan. Olehnya nampaknya akhir-akhir ini orang MPTT pun terlalu berambisi untuk dapat menaklukkan seluruh kawasan Aceh dan kawasan-kawasan lain supaya menerima keberadaan MPTT. Sementara kebanyakan ulama Aceh masih mempermasalahkan pengajian MPTT termasuk tentang pengembalian damir huwa yang ada pada qul huwallahu ahad.